Malawi Brief. Tikupasirani nkhani madzulo pa MBC. Tadiye ndikhale limodzi. Tiyambe ndi nkhani yakuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wapereka thandizo la chakudya kwa mabanja a Chisilamu opitirira 400 kuti athandizike pamene akusala kudya. Polankhula popereka thandizoli pamwambo omwe unachitikira pa mzikiti wakulu wa Mangochi yemwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino Arthur Masamba anati Profesa Mutharika wapereka thandizoli pofuna kufikira osowa komanso kudzetsa chiyanjano pakati pa Asilamu mwezi uno olemekezeka wa Ramadan. Dave Umar ali ndi nkhani yonse. Poyankhula pamene anayimirira mtsogoleri wa dziko lino pamwambo opereka chakudyachi kwa Asilamu omwe anasonkhana pa mzikiti wakulu wa Mangochi, Arthur Masamba ochokera ku nyumba ya boma anati mtsogoleri wa dziko lino wapereka chakudyachi ngati njira imodzi yofuna kufikira manja osowa mu nthawi yomwe akusala chakudya mu mwezi olemekezeka wa Ramadhan. Iwo anati akasiku oyamba kuti mtsogoleri wa dziko lino afikire anthuwa mu nthawi ngati yomweyi, ponena kuti adachitanso zomwezi m'mbuyomu angakhale asali mtsogoleri wa dziko lino. President wokondwa kwambiri pa nthawi ino ya Ramadan ndiye wanoti chinthu chabwino cha pamwamba kwambiri kuti afikire Asilamu kuno ku Mangochi. Ndipasa mahampers oti agawira anthuwa kuti pamene nthawi imene apuma kuti mwina akapeza chakudya asavutike chifukwa choti nthawi mukudziwa kuti ino ndiyovuta mapezedwe a zinthu. Poyankhula malo mwa Asilamu onse amboma la Mangochi, gavana wa chipani cha DPP mbomali Asalile Ndala anati thandizoli lafika mu nthawi yoyenera pamene anthu ambiri mbomali akuvutika ndi njala. Komabe Andala apempha anthuwa kuti asamakhale nawo m'magulu mwa anthu onyoza mtsogoleri wa dziko lino kuti akuwasala Asilamu mu njira zosiyanasiyana, ponena kuti sakuwasankha m'maudindo. Chonsecho mtsogoleriyu wasankha Asilamu osiyanasiyana m'maudindo akuluakulu a boma. Pamakhala Asilamu ena amene amaganiza mosembana ndi mmene amaganizira mtsogoleri wa dziko lino. So tikufuna timfunire zabwino chifukwa nyengo ikakwana ife Asilamu akuise ndi John kuno ku Mangochi, Baraka, Machinga andi Zomba amakhala kuti yang'ana kwambiri pa nyengo ino imene masala kudya. Mmodzi mwa anthu omwe alandira chakudyachi, Miriam Juma, ayamikira mtsogoleri wa dziko lino powafikira ndi chakudyachi pa nthawi yomwe akusala, ponena kuti kukhala ndi chakudya chokwanira ndi chinthu chimodzi chomwe chimapangitsa kuti munthu kusala kwake kukhale kopambana. Timadya movutikira koma apapa kuyambira lero ndiye kuti anthu kunyumba akolo ana akasangalala kuti nyumbamo muli chakudya chimene atipasa president. Mwazina anthuwa alandira ufa, mafuta ophikira komanso mchere. Dave Umar, MBC Mangochi. Ndipo nthambi yona zangu zokwa mwadzidzidzi ya Dodma yalandira thandizo la ndalama zokwana 5 million euros kuchokera ku boma la German kudzera ku nduna oona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo aulumali komanso chisamaliro cha anthu zothandizira manja omwe akuvutika ndi njala m'boma la Mangochi. Mkulu ona zakayendetsedwe ka ntchito zothandiza anthu pa ngozi zogwa mwadzidzidzi a Epford Kachigwada anena izi pa msonkhano wa akuluakulu a konsolo ya boma la Mangochi pomwe amafuna kuwafotokozera za thandizoli. Francis Panda olemba ripoti ili koma akuwerenga ndi Owen Mavula. Pamene boma kudzera mu nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma likupitirira kupereka thandizo mwaulere kwa anthu ovutika, nthambi ya Dodma yalandira ndalama zokwana 5 million euros kuchokera ku dziko la Germany zothandizira anthu omwe ali pa ndondomeko ya mtukula pakhomo mwezi uno wa March. Malingana ndi mkulu woona kayendetsedwe ka ntchito zothandiza anthu pa ngozi zogwa mwadzidzidzi ku nthambi a Epford Kachigwada, banja lililonse pa ndondomekoyi lilandira 90,000 kwacha malo mwa thumba la chimanga mwezi uno wa March, omwenso ukhale omaliza kupereka chakudya mu ndondomeko yogawa chakudya ya 2025-2026. Kubwera kwathu ndi chifukwa cha thandizo limene Dodma lapeza kuchokera ku KFW kudzera boma la Germany limene likufuna ligwepo kwa mwezi wachitatu umene tikuthandiza mabanja kuno ku Mangochi. Iwo abwera ndi thandizo lonjezera pa ndalama kwa mabanja amene akupindula pa ndondomekoyi koma amene ali pa mtukula pakhomo. So kubwerako ndinali kuti tikuwadziwitsa a council kuti mabanja amene ali pa mtukula pakhomo mwezi uno umene akulandira chimanga mwezi womaliza alandira ndalama yokwana 90,000 kwacha. Ndiponso tinadziwitsanso kuti mabanja amene sali pa mtukula pakhomo amene akupindula pa programu imeneyi amenewo ngati Dodma tikupitiriza kuwathandiza ndi thandizo la
thumba la chimanga. Pa msonkhanowu makhansala afotokozaponso kuti anthu ena m'madera mwawo akukumana ndi mavuto kuti alandire ndalamazi kudzera palamya zam'manja. Ndipo poyankhapo mkulu woona chisamaliro cha anthu mu nduna woona kuti palibe kusiyana pakati pa amayi ndi abambo Anastasio Matewere ati unduna wawo uyamba kulondoloza anthu omwe sakulandira ndalamazi mogwirizana ndi kampani ya lamya zam'manja ya TNM pofuna kukonza mavuto omwe anthuwo akukumana nawo. Makhansala adandaula kuti pali makomo ena amene sakulandira ndalama chifukwa chona kuti sanasegule ma account kapena ma account amene anatsegula sakugwira ntchito. Mavuto amenewo ifenso simatikhuza kwambiri ngati aunduna. Ngakhale atakhala ni munthu mmodzi kuno kumangoja amene sakulandira ndalama simatikhuza kwambiri chifukwa chona kuti ife ntchito yathu ndiyo samalira anthu. Ndi dongosolo limene takonza ndilakuti tikugwira ntchito limodzi ndi anzathu a TNM mpamba kuyendera makomo amene sakulandira ndalamawa ndi kumaona mavuto awo ndi kuwaunikira komanso kuwakonza. Mavuto alipo osiyanasiyana. Pali mavuto ena oti ena mwina anataya chiphaso chawo chaunzika ndi anzathu aja a TNM akamapanga ndondomeko zawo zosegula account amafuna kuti ajambule chiphaso chichi. Choncho ngati munthu alibe chiphaso sizingatheke kuti asegule account. Inayika padera ndalama zokwana 209 billion kwacha zothandizira anthu omwe akhudzidwa ndi njala kuyambira chaka chatha mpaka chaka chino, ndipo linapempha ndalama zowonjezera pofuna kufikira anthu oposa 4 million omwe komiti yowunika chiwerengero cha anthu okhudzidwa ndi mavuto a njala la Malawi Vulnerability Assessment linatulutsa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah SC wati ndodzipereka kupititsa patsogolo ntchito zotukula miyoyo ya amayi mdziko muno. Polankhula pamwambo wokumbukira amayi mu mzinda wa Lilongwe, Dr. Ansah ati ntchito zotukula amayi ndi zofunika kwambiri kamba kuti zimathandiza kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo wati ndi zodandaulitsa kuti amayi amatsalira mbuyo pa nkhani zachuma kusiyana ndi abambo. Tindi zambiri mu ripoti la Chinsinsi Moyo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah loweruka anali nawo pamwambo wokumbukira amayi pa dziko lonse omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Mwambowu unabweretsa pamodzi atsikana a msukulu za sekondari komanso amayi ochoka m'malo osiyanasiyana odziwika mdziko muno. Mawu awo Dr. Ansah analimbikitsa amayi ndi atsikana kuti akhale aluntha pothetsa mavuto omwe amakumana nawo. Iwo ati amayi ndi atsikana adzitengerapo chitsanzo udindo wawo wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti ukusonyeza chidwi cha mtsogoleri wa dziko lino kutukula amayi. Inuyo atsikana kumona munthu wamkulu ngati ine ndinadutsanso mu ubwana wanga ndi utsikana wanga. Koma tisalole zinthu zimene zatizungulira zitipangitse ife kuti tisapite patsogolo. Tiyeni tikhale wochilimika. We should be bold. We should know what we want. Tidziwe chimene tikufuna. Tikayika mtima wathu pamene popo ndiye kuti tikachita bwino. Chiphadziwa cha dziko lino Thandi Chisi naye walimbikitsa atsikana kuti akhale ndi luntha lokwaniritsa zokhumba zawo komanso kutenga maudindo osiyanasiyana omwe cholinga chake ndi kutukula dziko lino. Lero pa 7 March napangitsa event imeneyi naitana ana skulu kuchokera m'masecondary osiyanasiyana mongo chilapo mwina ena Liguni Girls, Lilongwe Girls, Bwaila kwabweretsa malo pano komanso ena amene amapindula nawo kubungwe langa ndikubweretsanso azimayi ena ndi ena mali mdera wathu amene akuchita bwino muzintchito kama business kuti mwina apange inspire achitsikana amene wawa chifukwa tikapanga invest mu tsogolo la atsikana ndimakhala tulikula dera lathu. Mmodzi mwa amayi omwe analankhula pa mwambowu Dr. Ndifanji Namacha Nyondo ayamikira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu kamba kozindikira
kufunika kotukula amayi. Ma vice president athu atilimbikisa kuti tisamayang'ane zinthu zimene zatichitikira pa moyo wathu kuti ndi zinthu zotibwezeresa mbuyo, koma chinthu chikatichitikira zimene chizaso zikhala chinthu choti chitilimbikise kuti tipite pasogolo. Komanso atilimbikisa kuti ngati asikana achichepere tikhale ndi azimayi akulu kapena ma role models amene tizikhala kuwayang'anira kuti waja akhale kuti sogolera njira kumene tingapite. Maiko onse amakumbukira tsiku la amayi pa 8 Marichi chaka ndi chaka kukondwerera kulimba mtima komanso mphamvu ya utsogoleri yomwe amayi ali nayo. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Boma la Malawi lati lilimbikitsa njira zowunika mmene dziko lino likugwirira ntchito zoonetsetsa kuti anthu mdziko muno ali ndi kuthekera kolimbana ndi kusintha kwa nyengo pomwenso akusamalira. Izi aziyankhula mu mzinda wa Lilongwe pomwe boma lakhazikitsa project ya Monitoring, Evaluation and Learning Framework for Ecosystem-Based Adaptation in Forest and Agriculture yomwe imadziwikanso kuti MEOBA. McDonald Chiwayula ndi ripoti. Malawi ndi dziko limodzi mwa mayiko omwe akukumana kwambiri ndi mavuto akusintha kwa nyengo monga chilala, kusefukira kwa madzi, mvula yosakhazikika komanso kuonongeka kwa nthaka zomwe zikukhudza ulimi ndi moyo wa anthu. Boma lati project ya MEOBA ithandiza dziko kupeza umboni weniweni wa mmene njira zolimbana ndi kusintha kwa nyengo zikugwirira ntchito. Ngati boma takhala tikutengapo njira zosiyanasiyana kuthandizira kuti ngati dziko tiziteteze ku nyengo kukusintha kwa nyengo kumeneku, komanso anzathu ena ndi ena akhala amabungwe akhala kutithandizira kuti ngati dziko tikwanitse kuzikonzekeretsa kuti tithane ndi kusintha kwa nyengo. Komabe kuthana kumeneku tikufuna kuti tsopano ndi project imene ya MEOBA yomwe ikubwera ndi Norwegian Embassy kuti thandizire kuti tizikwanitsa kuona kuti kodi njira zomwe tikugwiritsa ntchito ngati dziko zomwe zikuthekadi ndi ziti. Chachikulukulu ndichonena kuti tikufuna tiyang'ane njira zomwe zimagwiritsanso ntchito chilengedwe kuti tidziteteze kukusintha kwa nyengo. Njira zimenezi ndi monga kukonzanso nkhalango yathu, kukonzanso dothi lathu, komanso kuonetsetsa kuti anthu midzi yosiyanasiyana akutengapo mbali kusamala ku chilengedwe chathu. Nalo bungwe la United Nations lati kukhala ndi njira zodalirika zowunika ntchito zolimbana ndi kusintha kwa nyengo nkofunika kuti dziko lino lidziwe ngati ntchitozo zikupindulitsa. Kazembe wa dziko la Norway kuno ku Malawi ya Sophie Anne Berland ati boma la Norway lomwe likupereka thandizo la ndalama pa ntchitoyi lili ndi chikhulupiriro kuti ntchitoyi ithandiza dziko la Malawi kukwaniritsa zolinga zake pa ntchito zokhudza kusintha kwa nyengo. Ndipo mkulu wa bungwe loona zakudya ndi ulimi pa dziko lonse la Food and Agriculture Organization FAO lati project iyi ipereka ku dziko la Malawi zotsatira zenizeni kapena umboni wotsimikizika ndipo zithandiza kupanga ndondomeko zoyenera zothana ndi kusintha kwa nyengo. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Mukonena takulandirani mu gawo lina la nkhani zathu. Nduna ya zamaphunziro, sayansi ndi luso la makono a Bright Msaka yalimbikitsa anyamata mdziko muno kuti azikhala patsogolo popereka ziganizo zopindulira dziko lino pa ntchito zachitukuko kudzera mu luso la makono. Ndunayi yanena izi ku Lilongwe pa mapeto a mpikisano wa mtsutso wa sukulu za ukachenjede wa chaka chino otchedwa 2026 Shift the Power Inter-University Debate. Zambiri mu ripoti la Mphatso Mataya. Nduna yoona za maphunziro a Bright Msaka yati mpikisano oterewu ndi gwero lalikulu lothandiza kupititsa patsogolo ntchito zachitukuko komanso kubweretsa njira zothandizira kuthana ndi mavuto osiyanasiyana omwe dziko lino likukumana nawo. Iwo ati mpikisano yotereyi imathandiziranso kupititsa patsogolo luso la makono yomwe yakuti ndi nsanamira yothandiza kukwaniritsa masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Mpikisano wa lero watithandiza kuona kuti ana athu akutha kukhala ndi maganizo osanthula zinthu ndikuona kuti chabwino nchiti choyipa nchiti kuti tikakumana ndi vuto ili tithane nalo bwanji. Amaganiza pompaja ali chimire ndikumaona kuti akupeza mayankho otchakuka zimene zimafuna chifukwa tikakhala kuti tili mpikisano wokumana ndi upikisana ndi mayiko anzathu kufunafuna ma global opportunities samatipasa mwayi okonzekera zimakhala kuti zafika tiyeni mu mpikisana bwanji. Mawu ake mmodzi mwa omwe anakonza mpikisanowu yemwenso ndi mkulu wa bungwe la Tilitonse Foundation a Robert White ati mpikisanowu anawukonza pofuna kuonetsetsa kuti achinyamata mdziko muno
ali patsogolo popereka ziganizo zokhuza dziko lawo. A White anaonjezera kuti apitiriza kukonza zochitika zoterezi pofuna kulimbikitsa achinyamata kutenga nawo mbali pa chitukuko cha dziko lino. Madibeti amenewa tinapereka danga lokuti achinyamata atipatse maganizo awo mmene akufunira kuti tsogolo la dziko lino lizikhala bwanji, ndiponso kuti zithera pa debate pomwepa tikuyembekeza kuti zimene alankhulazi zikachitika m'masukulu mwawo komanso zikachitika m'midzi komanso kumene kulikonse kumene akuchokera. Sukulu ya ukachenjede ya Luwana yapambana pa mpikisanowu itagonjetsa sukulu ya ukachenjede ya University of Malawi UNIMA. Wachiwiri kwa chancellor wa Luwana Profesa Emmanuel Kaunda wati ndi wokondwa ndi momwe sukuluyi yachitira pa mpikisanowu. Ene zachitika lero zikusonyezeratu kuti Luwana ndi moto, Luwana ili pamwamba, komanso Luwana anthu ake ndi osulidwa bwino. Moti chifukwa cha chimenechi university yaganiza kuti ana awawa amene akhozera choncho kuchokera ku Vice Chancellor's Innovation Fund tiapasa 400,000 aliyense amene akhozera choncho. Mungu alimbikitsa kumene mupita kugana apo tili pambuyo pano. Sukulu ya Luwana ikuyembekezeka kukatenga nawo mbali ku mpikisano womaliza wa mayiko a mu Africa omwe uchitikire ku Accra dziko la Ghana kumapeto kwa mwezi uno. Kampani ya Lilongwe Handling Company Lihako yapereka chipinda chodikirira odwala chomwe amanga pa chipata chaching'ono cha Chileka mboma la Blantyre. Polankhula pa mwambo opereka chipindachi chomwe achimanga ndi ndalama zokwana pafupifupi 70 miliyoni kwacha, wapampando wa board ya Lihako Felix Mulumbe ati achita izi ngati mbali imodzi yothokoza anthu akuchileka komwe amagwirira ntchito zawo. Zambiri mu ripoti ili. Wapampando wa bodi ya Lihako Felix Mulumbe kupereka makiyi a chipinda chatsopano chodikirira odwala chomwe amanga pa chipatala cha Chileka mboma la Blantyre. Polankhula atapereka chipindachi Mulumbe ati Lihako inaganiza zomanga malowa ngati njira imodzi yofuna kubwezera kwa anthu a kuchileka komwe iwo amagwirirako ntchito zawo. Thandizo letu linalofika kwambiri chifukwa anali pa chivuto cha chikulu akabwera kuzandira mankhwala amadikirira pasi pa mtengo ndiye monga mukudziwa kuno kuchileka nthawi yotentha kumatentha kwambiri komanso mvula yambiri chifukwa malowa azula ndi mapiri ndiye zimachitika kuti akudikira pakulandira mankhwala akuvutika ndi dzuwa, akuvutika ndi kutentha kwambiri komanso nthawi ya mvula amavutika ndi mvulaso. So thandizoli ndikwanga kuti chinthuchi chathandiza kwambiri anthu adera lino. Polankhula atalandira chipindachi mmodzi mwa akuluakulu a zaumoyo ku nthambi yoona zaumoyo mboma la Blantyre Dr. Hawa Mtitimira ayamikira kampani ya Lihako pomanga chipindachi chomwe ati chithandizira anthu odwala omwe amabwera kudzalandira thandizo la mankhwala pa chipatalachi. Ngati Blantyre ndicho tikukondwa polandira structure imene Lihako atimangira pano pa Chileka Health Center. Mbuyo mapatient athu amavutika space inayo yochepa kuti athandizirike pamalo pamenepo amatenga amapezo zoti muna dzuwa chani naudikira pamalo posakhala bwino, koma ndikubwera kwa structure iyi mapatient athu atikutha kuwapanga encampus malo amodzi amene ali asefu amene ali abwino chifukwa chisamaliro cha patient chimalandira pamene wangofika kumene. Chipindachi chamangidwa ndi kampani ya 5 Star Construction ndipo mmodzi mwa akuluakulu aku kampani a Francis Mponera ati anatsatira ndondomeko zonse zomwe amazigwiritsa ntchito pomanga nyumba. Ntchito imene mukuiona payi tayimanga mwadongosolo monga ngati ife macontractors ovomerezeka tinatsatira ndondomeko zonse komanso tikuthokoza kuti panali anthu ena amene amabwera komaza achita inspect kuti ntchito ikuyenda bwanji kodi tikusatira zoyenera kusatiridwa ndipo ntchito iyi imachitidwa inspect koma zonse zimayenda mwadongosolo momwe zimayenera kukhalira ndiponso tiyachita sure amene aliwo sautimva kuti chomwe tamangachi ndi cha permanent chikhala pamene panditu nthawi ndi nthawi. Chipatala cha Chileka chimalandira anthu odwala oposa 40,000 chaka china chilichonse. Governor wa chipani cha Democratic Progressive DPP mchigawo cha Kumvuma Adauti Chikwanje ati DPP ndi chipani chokhacho chimene chili ndi kuthekera kopititsa patsogolo ntchito za chitukuko chopindulira Malawi. Achikwanje amalankhula izi mdera la Mikongo mboma la Mangochi pa misonkhano yoyimayima yomwe chipanichi chinakonza pokonzekera chisankho chapadera cha makhansala chomwe chikuyembekezeka kuchitika pa 17 March chaka chino. Owen Mavula ali ndi ripoti. Pamene ntchito yokonzekera chisankho chapadera chosankha khansala wa dera la Mikongo ku Mangochi ikupitirira, chipani cholamula cha Democratic Progressive DPP
chalimbikitsa ntchito yomema anthu kuti adzasankhe yemwe akuyimira chipanichi pa mpando wa kansala, ndipo ngati njira imodzi yokonzekera chisankhochi, chipani cha DPP motsogozedwa ndi gavanala wa chipanichi mchigawo chakumvuma Daud Chikwanje chinachititsa misonkhano yoyimayima kupereka mfundo za chitukuko chomwe anthu apindule nacho akasankha yemwe akuyimira chipanichi mderali. Pa misonkhano yoyimayimayi, Achikwanje omwenso anali limodzi ndi akuluakulu ena a chipani cha DPP atsimikizira anthu okhala mdera la Mikongo kuti chipani cha DPP ndi chokhacho chomwe chili ndi kuthekera kolimbikitsa ntchito za chitukuko magawo onse ofunikira. Shuwa kuti titenga odi inoyi fundo zimene tikuwauza tikutambasula manifesto ya Profesa Arthur Peter Mutharika yoti athana ndi njala, secondary school ya ulere komanso ngongole ya chinyamata ndi azimayi komanso 5 billion chitukuko cha constituency development fund. Zimene tikuwauza anthu kuti avotere kansala wa DPP kuti zinthu zimenezo ziyende bwino. Niyokhudza za mtengatenga yemwe akuyimira chipanichi pa mpando wa kansala wa derali Arthur Kunje ati chidwi chawo chikhala kuthandizira kuti ntchito yokonza msewu wa Mangochi Mbalula Malombe iyambe, ndipo ngati angawasankhe adzagwira ntchitoyi pamodzi ndi phungu wa chipani cha DPP mderali a Overton Imedi. Sankhochi tiwina chifukwa kulikonse kumene tikupita anthu akutipasa support, ndipo mboni ndino achaine yake anthu akutipasa support koba susunzo kuti anthu chipani cha DPP akuchitani akuchikonda, anthu akukumbukira adadi zimene achita pa nthawi yochepa imene akhala apasa fertilizer apasa chimanga zimene zozo anthu sangayiwaleya, ndipo sangapange mistake ayenera kuvotera chipani cha DPP kuti zabwino zimene chipani chikupanga chipitirire. Ena mwa malo omwe chipanichi chachita misonkhano yoyimayima ndi Mtuwa, Mbalula komanso Dimu mdelali. Owen Mavula, MBC Mangochi. Ndipo munkhani za masewero, bungwe la Boxing Federation of Malawi lati lakonzeka kukhazikitsa ligi ya masewero ankhonya mawa lino mu mzinda wa Lilongwe. Mlembi wamkulu wa bungweli Drake Chitambo ati ndondomeko ya mpikisanoyi ithandiza kupeza luso la pamwamba la chisodzera omwe adziyimira dziko lino ku mipikisano yosiyanasiyana. Ndi nkhani imeneyo tafikanso pa mtsiriziro pa nkhani zathu.